stick mena. Uzmite ovo, napravite jednu spaču, nisam gledala se to. Pravite jednu stick mena, držite on screens. Je li ovo mene lakše na on screens, baš onako. Kliknete na primjer kako bolje ću razumjeti. Smanjite na malo povećite. Napravite jednog stick mena koji ovako želio poskočiti. Drugo nego ne morate baš će to već da izgleda kao to dobro. Ovako ruke nacrtajte i preko glavu. I kad ste to završili samo kliknete F7. Onda malo noge pomereno i ovo ovamo. Ne. Eto, tako sam se ja zeznula, znači mora biti pravo. Ovako. Dobro. Znači morate paziti da bude stickman isti kao što je uvijek. Nikad ne pazim zato što mi uvijek bude manji nego prije. Što? Joj, kako moja glava bože. Šalim se. Da. Mnogo mu je malo glavo, pa ću mnogo. Mnogo malo, veliko. Sam nacrtajte već ima ko malo kada hoće da skače. Ne. Mada. Hop. Tek sam na glavu. I sad morate ruke zato što će lepše izgleda. I sad ću ono se zemlja oko i da slučajno će vidjeti da ono stvari ne može. Ne. Kako sam zeznula. I sa onim screensom sam se zeznula, znači nema tu pore. I sad. Šta mi je više bre? Ajde da probam da napravim nešto dobro. Sad možu raditi. Hop. Znači nisam ja tako baš pravim animacije dobro. Već može. Sad ćemo ovo Ivana da zeznem. Onda ću da uzmem, znači na svaki minut dva
shate da je kompa. Znači, ako ne bude htjela isto koji meni, samo će raditi ovako. Sad će raditi. Znači, ne trebam lejati dva sve ovoga. I to uputiti. Ono skrenuti. A može i ovo. Ja sad ću pokažem i ovo bolje. Najbolje je aljanski ekspert. Ovako podignem laticu. I ovu podignem, i ovu podignem, i ovu podignem. Okej. A sada... Sad... Malo još više podignem. Još više, još više, i još više. I spustim. Sad već se smanjila. Sad smanjila. Pridem ovdje, ova ovdje, ova ovdje i ova ovdje. Znaš da li ću previše nakon ovdje. Sad malo ovako kada širim i tu, je zna neko kad je non-stop Flash 2008. Ne znam kad je nastao Flash 8, a radim u njemu već 2 godine. Sad ću da vidim ozvat. Aj molim te da je dobro ispao. Ali sigurno jeste. Evo vidite. Wow. Znači najbolja 3 animacija u Flash 8 koju sam ikad napravio.